Samung khainani bagwi tini, Ayuk lokthung. Maharaja ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra pano jotono lamsogo. Tini bubagra pano jotono lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra. Bubagra. Thansani mare. Mega Udan Pathalia, ani post hwnkhe CWC, ward committee member tongmani ta. Agi tam party khai? Ang agi party khaio TPF ni wngwi nai. TPF ni wngwi party khai tongo. Hwnkhe TPF ni wngwi party khai tongmani ang TPF o tongya. Hwnwi tabuk Tipra Motha o join risinai, Tipra Motha Bubagra no ang belai khe hamjago, Bubagra ni unity no belai kheno ang chajago. Haini bagwi TPF yakarwi ang Tipra Motha o join rwkha. Hambai aswkno. Tamni bagwi nwng TPF yakarkha? Tam no chajakya wngwi, TPF chajak no chajakya wngwi nwng Tipra Motha phaimani? TPF no yakarmani karon no omo hai, TPF ni wngwi TPF se busu wngwi bachao hwnkha hwnkhe, haini bagwi samung tangnani belai kothin wngkha, belai kosto wngkha, ani bagwino ang TPF yakarnani nangkha baidingo thangwi nai, ani bagwino ang Bubagra no hamjago, Bubagra ni unity no chajagwi no ang TPF yakarwi Tipra Motha o join rwkha. Bobo hai samung kebengmung tong TPF ni party o samung tangnani bagwi? Abo jora phaikhe ang sanai, mane ang samani mwthangnai. Hwnkhe thangnai salrogo Bubagra no bo Bubagra ya, bo Tipra Mothani chairman si hinwi rok norokni agini TPF ni founder se sai tongmani. Abono khe nwng bahai khe phirokmung rwnai? Bo Bubagra ya, bo Pradyut Manikya se Tipra Mothani chairman se hinwi TPF ni president se sai tongmani. Abo to Bubagra ya, bo Tipra Mothani chairman, Tipra Mothani chairman ya, bo Bubagra ya hinwi samani no hwnkhe ang kisa chajakya haino wngkha. Bubagra to Bubagra no, hai diba? Kaham wngthung, hamya wngthung, bupha buphano, raja rajano, Bubagra Bubagrano. Abo wngkha ang kisa, mane, chajakya, ani personal bektigoto khe chajakya wngkha. Abo hai rok samani bagwi da TPF ni president, abo hai rok sama bagwi da nwng TPF yakarna nangkha, tini Tipra Motha hapaina nangkha? Kok hai se. TPF wngwi, TPF ni busuk wngwi bachakha hwnkhe, a TPF wngwi leader wngwi ni bahai khe samung tangnai. Mane ani bektigoto personal khe ang, mane, belai kheno tukjakha, belai kheno chajakya wngkha. TPF ni bisingo no TPF Mothani no busuk wngwi bachao? Busuk wngwi bachakha. Haini bagwi samung tangnani kesepmani bagwi, mane, belai tekto hai nangkha, haini bagwi nang baidho wngkha Tipra Motha o join rinani bagwi. TPF ni nwng tamo bo post o tongmani? CWC working committee bo members tongmani ang. Bo jagani yang nini division khe ba constituency khe bobo klai? Eko Killa Ujan division. Killa? Killa Ujan. Ani bumung khe Mon Kumar Debbarma. TPF CWC. Bo division? Killa Ujan division ni. Constituency khe tam klai? Chinmo actually constituency hwnkha hwnkhe, tao ADC hwnkha hwnkhe, yang 19 Amtoli Gulagati. Hwnkhe Bidhan Sabha hwnkha hwnkhe, Takarjala. Takarjala. Hwnkhe tabuk nwng je tabuk TPF yakarwi je oro phaimani, tamni bagwi TPF yakarna nangkha? Actually, thaisingo Sobita madam je sai thangmani, a case no hai, obono no hai, obono no ang kisa swbai sanani muchungo, TPF ni borokno TPF ni busungwi bachakha hwnkhe, je nukhungo kolongko wngkha hwnkhe, a nukhung santi da nangba? Hwnkhe actually thangnai election phuru emon chini founder ni order bai chwng single bachanani onmoti rwjakha, hwnkhe jephuru chwng single bachanani bagwi nai nirbachon khlaikha, aphuru o jagao je ekjon candidate bini ukulok bachana bagwi 10 jon borok TPF ni wngwi twi maliya. Dukhito. Chwng tini kunu rokom khlai se, chwng tini kunu rokom khlai se, chwng o 10 jona candidate ni logio prostab bo rwnai, chwng tini chini bachanai candidate no logi rwo. Phiya ba yagulo, election paimani yagulo, election to har jit wngnai no. Tobe kina founder ni kok ni bai chwng chini borok no ton di hingka hingke chwng ton kha. Fully raja no support khlai ri hoka raja ni dol no. Actually, yagulo nukjakha, pass wngmani yagulo nukjakha je tabuk elaka o cholina bagwi nai, elaka o cholina bagwi nai, borok chwngno thanai 16 tarikh o ringkha. Phaidi, norok bo haino vote rwinai, pass khlai ri homani nong bo haino o jaga o kaisa satai praito tongo tamo hin. Thangnai mas ni 16 tarik. Hingke ang abo tabuk je o gramo twi tongnai rok, o gramo twi tongnai rok, orthat Tipra Motha ni borok rok. Hingke aphuru chwng kwnwi no ma saka, obo chwng kwnwi le decision nai miya. Obo dol bai decision ma nanai. Hingke yagulo 19 tarikh o iko o ponchayat field o, o jaga no achukha, tamo hinbai borok le mo hai khe sungo hingka hingke, hingke jotono hingka chwng thangya. Hingke 23 tarikh o haino hai chwng thangwi saikha, TPF le o jaga o Motha swbai phaiya, norok je khlaimani khlaisidi elaka o hwnwi nai chwng borokno information rwkha ebong sawi nai chwng nongkhorwi phaikha. Abo se chwngno tamo hwnkha o elakani no, o elakani no kotipoi borok, borok Bo bodolni? TPF ni no. Borok o jaga no TPF khlai twi se Tipra Motha, BJP, bibinno borok bai borok milinai tongo hwnwi nai chwngno central report hoka. Hingke thangnai 3 tarikh o chini madam phaikha. Madam phaimani yagulo chwng obono detail sai khna rwkha. Abo se chwngno report rwnai central member, bektigoto kuno primary twi biya. Abo se chwngno primary o primary simiya. Elakani borok soho khlainai chwngno thaske tamjani buchirinai borok khoroksa kunu dino dui noka para rimaya hwnwi hingka hingke ang a jagao bektigoto babe mar kheno bwkhao tamjani hengjakha, khud TPF no hamjagwi ang samung khai tongmani. Hingke tam ba nugwi nai somaj, elaka to somaj, joto bai ma tongnai, ma chanai, kaham hamya suk dukhu help ma khlai lainai. Abo swk chwngno se chwngno sujuk rwliya. Hingke borok to kunu dino ma hai khe saichung choli maya. Aboni bagwi nai baun mankha je o jagao o samungno khlai manani kuno sombob nuhliya hai ma tongkha. TPF ni president je nongni madam phaiphuru tam saiklangkha bo? TPF ni madam chini president phaiphuru bo obono saka, borok masa dui noka par rime hene ang obono uttor rwnani muchungo ba proshno khainani muchungo. Ujan pathlai bo chwng je ang 2015 ni simi TPF o join khlainai tini jora TPF ni samung tangwi tongma jagao bahai khe ang dui noka par rwkha hwnjakha. A betlaino wanma sincha wngjakha. Ebong chini founder bo joto sombhob milirwi kwlangnani chesta khaikha. Phiyaba o elakani no je emon TPF mothani no borok tongo, bongni darai ni TPF khlai thang manani sombona kwrwi. Tumungno bwskango teibo sana muchung khe press media o phai sabainai, ang omono koinani muchungnai, dirgo 2015 ni simi tini jora je ang samung khai phaimani bibhinno elaka, bibhinno gramo, bibhinno jagao thangjak ebong central member tai division member ebong primary member songno ang o press media ni bisingtwi kha kaham yapharnani muchungo. Kunu somoyo chwng songothon ba bul branti kok sajagwi mano, oboni bagwi nai ano nakar thwng. Ang o Tipra Mothano, rajano 100% no hamjago ebong bono hamjagwino bo lamsoko ang kangke bini mothao samung khainai hinwi kha berakha tini bising. Nini TPF bodolni khorok bwswk adongrok tini Tipra Motha? O, tini joratwi, tini joratwi o jaga 25 family join khaikha. Bwswk voter? Voter? Voter bwswk? 25 family hwnkhe voter tini bwswk nai abo ang saimaliya. 25 family, Wngkha teibo bari tongo. Aste aste bwskango teibo barinai. Hwnkhe voter rok to family o to ang hisab khaijakya dui, tinta, charta, pasta hai tong mano. Hwnkhe apni song jodi se press media ni bisingtwi chini o detail chwng je khobor mano Tripura rajyoni Gramganj o pusugwi rwkha hwnkhe betlaino hamjaknai. O amchaio tabuk TPF ni, TPF party ni songothon bahai bo condition o tong? Nwng ta agi TPF khlai phaijago. Yes, o amchaio TPF songothon chwng Sobita madam bai kwnwi tongmani yagulo jephru tongo, aphuru chwng kaham kheno choli tongo. Agami dino bo hai wngnai abo saimanya. Tabuk at present condition bahai? Tabuk o jaga o emon chwng nongkhormani bisingtwi public rok ba TPF jara khai tongnai borok ni bwkha bebak no kha dujak.